Good morning, champion. This is Professor Rao, student from Government College of Technology. I am having my technical champion Niveda along with me. இன்னைக்கு என்ன பார்க்க போறோம் அப்படினா clamp coupling or compression coupling அப்படிங்கறத பத்தி பார்க்க போறோம். Clamp coupling or compression coupling என்ன? So it is also known as split muff coupling. அதுக்கு பாஷா பாய் மாதிரி இன்னொரு பேர் இருக்கு. Split muff coupling. Clamp coupling க்கு இன்னொரு பேர் வந்து split muff coupling. Next, it is made into two halves and bolted together. Both the halves are bolted together by the mild steel studs or bolts. So நம்ம என்ன பண்றாங்கன்னா ரெண்டு பாதியா பிரிச்சுக்கறாங்க, ரெண்டுத்தையும் போல்ட் பண்ணி வைக்கறாங்க அப்படினு சொல்றாங்க. Next, the shaft ends are made to but each other. A single key is fitted directly in the keyways of the both shafts. So வந்து but the two shafts ends but each other சொல்றாங்க. அப்புறம் single key is fitted directly in the keyways சொல்றாங்க. அடுத்து one half from the top and the other half from the bottom. So ஒன்னு டாப்லயும் ஒன்னு பாட்டம்லயும் இருக்குன்றாங்க. In this type of coupling, position of the shaft will need not to be changed for the assembling and disassembling of the shaft. So assemble பண்ணும்போது disassemble பண்ணும்போது அந்த position of shaft need not to be changed சொல்றாங்க. Usual properties of clamp coupling என்னெல்லாம் சொல்றாங்க? So diameter of the muff or sleeve D, which is equal to 2 into small d minus 3. Length of the muff or sleeve L, which is equal to 3.5 d. D means diameter of the shaft. So the diameter வந்து 2d minus 3 ன்னு சொல்றாங்க. Length வந்து 3.5 d ன்றாங்க. Design for sleeve எப்படி பண்றாங்க? So design for sleeve வந்து K, which is equal to small d by capital D. Tau C, which is equal to 16 into T by pi into d cube into 1 minus k power 4. So tau c எப்படி தான் கண்டுபிடிப்போம்? 16t by pi d cube open the bracket 1 minus k power 4 சொல்றாங்க. அடுத்து tau c னா என்ன? Tau c னா என்ன? Permissible shear stress for the material cast on of the sleeve and T is the torque to be transmitted by the coupling. So T னா வந்து torque transmitted-றாங்க. tau c னா permissible shear stress சொல்றாங்க. Design of key எப்படி பண்ணுவீங்க? So design of the key வந்து length of the coupling key is at least equal to the length of the sleeve. It is usually made into two parts. So I, which is equal to L by 2, which is equal to 3.5 into D by 2. So போன இதுக்கு பார்த்த coupling பார்த்தா மட்டும் length of coupling key is at least equal to the length of sleeve சொல்றாங்க. It is made up of two parts சொல்றாங்க. I equal to L by 2, that is equal to 3.5 D by 2 சொல்றாங்க. For shearing of the key என்ன ஃபார்முலா? So shearing of the key க்கு வந்து tau, which is equal to 2T by W into DL. For crushing of the key வந்து sigma C, which is equal to 4T by DT into L. ஸோ வந்து இதுக்கு வந்து பார்த்தீங்கன்னா வந்து ஷியரிங்க்கு வந்து பார்த்தீங்கன்னா டவ் ஈக்குவல் டு 2T by WDL அப்படி சொல்கிறாங்க. ஸோ க்ரஷிங் ஆஃப் த கீ வந்து சிக்மா சி ஈக்குவல் டு 4T by DTL அப்படின்றாங்க. டிசைன் ஆஃப் கிளாம்பிங் போல்ட் பார்க்க போகிறோம். அதில் டி என்னென்னலாம் சொல்கிறாங்க? ஸோ டிபினா ரூட் ஆர் எஃபெக்டிவ் டயமீட்டர் ஆஃப் த போல்ட்னு சொல்கிறாங்க. என்னா நம்பர் ஆஃப் போல்ட்ஸ், சிக்மா டினா பர்மிசிபிள் டென்சைல் ஸ்ட்ரெஸ் ஃபார் த போல்ட் மெட்டீரியல், எம் அப்படின்னா கோஎஃபிஷியன்ட் ஆஃப் மியூ அப்படின்னா கோஎஃபிஷியன்ட் ஆஃப் ஃப்ரிக்ஷன் பிட்வீன் த மஃப் அண்ட் ஸ்லீவ் ஷாஃப்ட்னு சொல்கிறாங்க. ஸோ இன்புட் ஷாஃப்ட் இருக்கு, அவுட்புட் ஷாஃப்ட் இருக்கு, போல்ட் வச்சு இது பண்ணியிருக்காங்க, ஸ்பிளிட் மப் பண்ணியிருக்காங்க. Next, force exerted by the each bolt, which is equal to pi by 4 into dB the whole square into sigma t. Forces exerted by each bolts on each side of the shaft, which is equal to pi by 4 into dB the whole square into sigma t into n by 2. T, which is equal to sigma square by 16 into mu into dB square into sigma t into n into d. ஸோ இங்கே என்ன பார்ட்ஸ்? ஸோ கிளாம்பிங் போல்ட்ஸ் இது வந்து கிளியரன்ஸ்னு சொல்கிறாங்க. ஸோ இதுதான் வந்து கிளாம்பிங் கப்ளிங்கை பற்றி நம்ம தெரிஞ்சுக்கிட்டது. ஸோ இதில் என்னன்னா எல்லா டேர்ம்ஸும் வந்து நம்ம வந்து ஃபைண்ட் அவுட் பண்ணி டிசைனை வந்து கம்ப்ளீட் பண்ணுறோம். ஸோ கிளாம்பிங் கப்ளிங் பற்றி நமக்கு இவ்வளோ கிளியராக எக்ஸ்பிளைன் பண்ண நிவேதாக்கு தேங்க்யூ. தேங்க்யூ.